Catholic thuzui mi khat in ni khat sungin siangtho pumpi bangzah vei sang thei ding hiam? Hih tawh kisai Canon Law en pak zal leng, Canon Law nambat 917na sungah siangtho pumpi a sang khinsa mi khat in Missa sungah a patna pan a tawp dong a kihel kik leh ni khat sungin nih vei sang thei ding hi ci hong hilh hi. A nih veina siangtho pumpi sanna pen amah mah Missa biakpiakna sungah kihel ngiat ding hi. Tua ahih manin mi khat in ni khat sungin Missa tam veipi a kahphial zongin siangtho pumpi pen nih vei bek kisang thei ding hi ci-in ah hong hilh hi. Pawlpi thukham nambat thumna ah Catholic thuzui mi khat Paska hun sungin a tawm penin khatvei peuhmah Missa kah a siangtho pumpi san hamtang ding ci-in ah hong hilh a, tua bek tham loin Nipi nite le Nino nite ah zong Missa kah a siangtho pumpi san ding hong hanthawn hi. Tua ciangin Canon Law nambat 921 a pai nihna sungah Viaticum a kici sih theih ding lauhuaina tawh a kituak khak a le a thum veina siangtho pumpi pen kha adingin a nunung an vakna in ah kisang thei hi cih hong hilh hi. Siampite ahih leh Topa Jesu tangin siangtho biakpiakna hong bawlsak ahih manin Missa a bawl simin siangtho pumpi a san loh a phamawh ahi hi. Tua ahih manin Missa a bawl zahzah vei siangtho pumpi a san ding uh ahi hi. Tua leh tayathauk naupang note in bangzah vei sang thei ding hiam cih leh siampipa lo ngal nih vei val kisang thei lo ding hi.